Pon todo. Mira. No, toda la caja no. Oye, no. trae papel ahí, pon. ¿Qué están haciendo? Nada. Pon el papel. ¿Qué hace? Papel. Oye. Uno, da. Préstame. Ya, una más. No. Ay, es todo entero, ¿no? Está, ya. Trae todo. Todo lo que tenemos que hacer para hacer una leña. ¡Ay, chucha, carajo! Ay. Espérate, es que el palito está mal. ¡Ay! ¿Qué pasó? ¡El palito de máquina! ¡Ay! Échale tierrita. Algo que dure un montón. Bolsa. No, la bolsa le quema. No, lo aumenta. A ver, vamos. No, esa bolsa no, esos son de los cohetes. No, yo ahorita lo recojo. Dale, Gaby. Ay. Cuidado. Ay, no me echaste a mí. Dale, Gaby. Deja. No lo agarre, Cristian. Permiso. Vete, échale el humo. Espera. No lo soples. No, para que se prenda el esto. Con agua se prende muchísimo. Ve. Con agua más bien se apaga. No. Y yo vi en videos que con agua ahí sale muchísimo fuego. Sí, a veces hay unos. Pero a veces algunos te fingen. No, quiero sacar. Mételo ahí adentro. No. Más le va a quemar. Ay. ¿Ahí? Sí. Ahí. Le va a apagar más bien. Ya. ¿Qué? Estás tirando por las puras y no cae nada. Se cae. No. ¡Mucho! El mío es el que está prendido. ¿Ya no hay? Sí, ahí está llenecito. Quema. ¿Qué más? Lo que es eso. A mí. La cosa tierra. Arepa. Venezolano, Arepa, no es arepa. Oye. Quiero ver. ¿Qué me haces? Yo no. Mi hermano está acá. No, mira, con eso me quedas sacar. Ay, disculpa. ¿Estás que interrumpes? Pero firma otro lado. Tierra, pongan tierra. De este fosforito sale todo. Espérate, quiero prenderlo. De este fosforito sale todo, amiguitos. Mira, tierra, chavo. ¡No, Alonso! Sáquenlo. ¿A quién? La tierra. No, más la paz. Adentro, Carla. Mira tu falda. Pásame. Todo cochino, Carla. Limpia. Y poto también mío. ¿Ya no está sucio? Sí. A ver. Permiso, Carla, ¿La mía permiso. está sucia? Permiso, Carla. Permiso, Gracie. Un poquito menos. Que yo estoy prendiendo, no podría ir ya. Ay. Dame. Déjame, oye. ¡Au! Porque está caliente, porque estoy agarrando las cosas así. Un poquito más de la cosa de chispita mariposa. Hay que poner todo acá porque acá calienta. Qué rico. Sí, ahí está, mételos todos. Más bien. Del pichón, ¿y qué más? Y Malena. Ahí está Malena. Vete, que sale humo de acá. Que sale humo. Ahí está. Ahí vamos a quemar. Ahí está, que se quema, pues. Pues el palo. No. Uno. No puedo poner. Si quieres prender la terraza. La voleibolista. ¿Qué sale por ahí? Mueve. Espérate, no. Hojitas.
Oh, qué rico, mira. La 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 la. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hey, ¿hay que sacarlo? No, quema. Es que se quema para... No, esta planta está que... ¡Ay! Quema. Por acá está que arde. Sí, Malena. ¡Duele! Sí, Malena. Me corta la chincha. Mira. Todos los trozos. No. Sí, Marcel. Tan que quema. ¿Está asociado? ¡Oh, su madre! ¿Qué? ¡Asu! Está caliente. A ver, ahí está frío. ¿Es que me le saco? ¡Salgan! A ver, ya. Me apagaste. Uy, mira cómo quedó la dulce. No, esta es. Cuida que te cases. Marian. Mira. ¿Qué? Para tu canal de YouTube, dice. Un seguidor. No lo subas. Sí. ¿A dónde lo vas a subir? A YouTube. No me pases, es que todo lo que sube me pasa por Instagram. capaz de denunciar, por favor. Súbele a la tabla, ya está subiendo. Patea, Malena. No va a tirar lejos. Porque pola, ¿qué? No, pólate. Ah, no. Va a llorar. Sácalo. Sáquenlo acá. Ya apúntelo, Malena. ¡Esta Malena, tira! No, ya no es Malena, es Luchita ya. Luchita, vamos, Luchita. Luchita. De la cámara. Al pedo de cámara. Grábale, Luchita. A la Luchita, esta es la Luchita. Lárgate. ¿Qué? ¿Qué? A mí también. Vamos, ratito. Eso, Luchita. Vamos, Luchita. El arquero, no. No, eso no oye. Tú eres pichongo. ¿Y dónde está Coco? Manuel no oye, yo soy. Luchita. Coco. Toma. Ya, pues, Luchita. Vamos, Luchita. La roba Coco. Oso, le cayó a la chica. Salga. A la chiquita. Sí. A la china. Ahora sí habla. Carla, quiere. Chiquita. Salió. 22 y 47. María. Al de amarillo lo me cayó. Ya, ahora sí, ya sé. Roba Coco. Ay, ya sé. Una moto. Génesis Arjona. El de la modelo. De Panamá. Génesis Arjona, viene de Panamá. ¿Y ve el carro? Qué monga que eres, Carla. Ese no es un señor que quiere tener una mansión. Ya, mejor algo así. Disculpa. Mira, tú te recoges y ahí va a aparecer. Ahí todos llegaron. Hasta el fondo. Imposibles. Ya te chocas. Date chapa.